Saludos mi gente, estaban esperando este video y aquí está el video. En este video mi gente voy a configurar, o mejor dicho enseñarles cómo se configuran los botones en el emulador de RetroArch. Mi gente, disculpe si ustedes escuchan un bleh, lo que pasa que en vivo que lo estoy haciendo, así que no le dé mucha mente a eso y vamos a la configuración a ver cómo se hace. Cáiganme atrás mi gente. Lo primero que vamos a hacer es iniciar el juego. Luego que iniciemos el juego mi gente, le vamos a dar el icono de RetroArch aquí abajo del lado derecho. Después que estemos aquí, bajamos a la opción que dice controles, le damos el botón B para entrar a esa opción. Luego seguimos a la opción que dice controles del puerto 1, le damos el botón B para entrar a esa opción. Bien mi gente, aquí que está la configuración de los botones y aquí que se hace. Entonces una cosa mi gente, solamente vamos a configurar 6 botones que son los botones de golpe. La cruceta no la vamos a configurar, solo los botones de golpe. Ok, vamos a hacerlo en orden mi gente. Empezamos en el L1, que consta mi gente, lo estoy haciendo es utilizando como ejemplo un control de Super Nintendo para esa gente que son retro y una vez le van a llegar a los botones que les voy a mencionar en la configuración. Usted lo hace con el control que usted tenga actualmente, guiándose de la imagen ahí arriba que le voy a dejar. Bien, en el botón L le vamos a poner el número 1. Luego en el botón I le vamos a poner el número 2. El número 2 en el botón I mi gente. En el botón X le vamos a poner el número 3 en el botón X. En el botón R le vamos a poner el 4. El número 4 en el botón R mi gente. En el botón B le vamos a poner el número 5. El número 5 en el botón B. Y en el botón A le vamos a poner el número 6. El número 6 mi gente en el botón A. Luego mi gente ya configuramos los botones. Esa es la configuración. Ahora vamos a tirar una manito para que ustedes vean qué es lo que con la configuración cómo quedó mi gente. Reanudar y vamos a tirar una mano aquí, como lo que dice. La configuración mi gente, ahí no hay inconveniente para no tirar ahora porque ya los botones están donde deben de estar. De una vez. Nada mi gente, ese fue el video de la configuración de los botones. Mierda, no le dio. Ya ustedes saben mi gente, se me cuida mucho y espero que este video les haya funcionado. Bye bye, hasta un próximo video.